Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu e pongipongi ko eni. Pongipongi Falaite ko eni, ʻaho 11 ko e māhina ko ē ko Sepitema. Pea ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi ni. Fakatauange pē ʻoku napangapanga mālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. ʻOku toʻo ʻetau Kalofiama pē mei he tohi palōfita ko ʻIsikeli, 37 e vahe. Te u lau veesi hono ʻuluaki, veesi 4, mo e veesi hono 9. ʻIsikeli vahe 37, veesi ʻuluaki, 4, pea mo e 9. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē hono fakalea. Naʻe ʻiate au e nima ʻo Sihova, pea naʻe ʻave au he Laumālie ʻo Sihova, pea naʻe tuku hifo au he fuʻu loto teleʻa naʻe fonu ʻi he ngaahi hui. Veesi hono 4. Pea naʻe toe pehē kiate au, kikite ki he ngaahi hui ni, pea ne pehē ki ai, ngaahi hui mōmoa, fanongo mai ki he folofola ʻa Sihova. Veesi hono 9, pea naʻa ne toki pehē mai kiate au, kikite ki he matangi, kikite foha ʻo e tangata, pea ke pehē ki he matangi, ʻoku pehē ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻa e mānava ē, haʻu mei he ngaahi feituʻu matangi ʻe fā, pea mānava hifo ki he kau mate na, koeʻuhi ke nau moʻui. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ko ē ki he pongipongi ni, ko e teleʻa ʻo e hui mōmoa. Pea ko hono vakai ko ē ʻe taha ke toe kiʻi mahino ange, ko e teleʻa ʻoku ʻikai pē toe ha ʻamanaki. ʻOku hanga ʻe he kiʻi fakatauange ko e talanoa ʻIsikeli vahe hono 37, ko e talanoa ki he fuʻu teleʻa hui mōmoa naʻe mamata ki ai ʻa ʻIsikeli ʻi he vīsone ko eni. Naʻe toʻo ʻi he nima ʻo Sihova ʻo ʻave ki he fuʻu teleʻa ko eni, pea ko e hui kuo movete. Ko e lea teleʻa ʻoku ʻuhinga ia ki he palopalema pea mo e faingataʻa, ko e moʻunga, ko e talanoa ia ki he ikuna, pea ko e teleʻa, talanoa ia ki he tō lalo ʻa e moʻui, tō lalo ʻa e fāmili. Ko e hui mōmoa, ko e kakai mate, ka ko e mate fuoloa. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e fuʻu teleʻa eni, ʻoku ʻi ai e fuʻu kakai mate, pea ko e mate fuoloa, pea ko honau ʻaonga, ko e toe pē eni ʻa e hui. Ko e teleʻa, ʻoku ʻikai pē toe ha ʻamanaki, ko e teleʻa ʻo e faingataʻa, ko e teleʻa ʻo e palopalema pea mo e ʻahiʻahi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe fai ai e fou. Mahalo pē ko e meʻa ia ʻoku ke fou ai he ʻaho ni. Mahalo pē ko ha teleʻa, ko e hui, ko e mōmoa. Kuo ʻaonga moʻoni, kuo ʻikai pē toe ha ʻamanaki, ko e fāmili, ʻikai toe ha ʻamanaki, ko e siasi, ʻikai toe ha ʻamanaki. Mahalo pē ko hoʻo moʻui ia. Kuo tō lalo, kuo holo, kuo tutui, ko e hui pē, ʻikai pē toe ha ʻamanaki ki hoʻo moʻui. Mahalo pē ko ha faʻahinga meʻa ʻoku ke fou ai. Mahalo pē ko ha ngaahi meʻa ʻoku ke struggle ai ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku faingataʻa ʻaupito ke solova e ngaahi meʻa kātoa ko ia. Ka ko e fuʻu teleʻa hui mōmoa eni. Pea ko e ngaahi veesi ko ē naʻa ku lau, veesi hono ʻuluaki, veesi 4, veesi hono 9. Ko e solovaʻanga ia, pea mo e ʻamanaki leleiʻanga ki he fuʻu teleʻa hui mōmoa ko eni. Ko e feituʻu ʻoku ʻikai pē toe ha ʻamanaki, kuo tō lalo, kuo mōmoa, kuo mate. Mahalo pē ko ha ngaahi meʻa pē hoʻo moʻui, kuo mate, kuo siʻi moʻoni e ʻamanaki. Ka ʻoku ke fiemaʻu ko e meʻa ʻe tolu. Ko e meʻa ʻe tolu, veesi hono ʻuluaki talamai, naʻe ʻiate au e nima ʻo Sihova, naʻe fiemaʻu e nima ʻo Sihova, a hands of God. Veesi hono 4, naʻe pehē leva ʻe ʻIsikeli, naʻe toki talamai leva kiate au ke u toki lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa hono ua ʻoku fiemaʻu ki he teleʻa hui mōmoa, ʻoku fiemaʻu e folofola ʻa e ʻOtua, a word of God. Ko e veesi hono 9 pea toki fekau leva ʻa e palōfita ke toki kikite pea palōfisai ki he ngaahi matangi, haʻu mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻe fā, tuliki ʻe fā, tonga, hahake, lulunga pea mo hihifo. Tā fiemaʻu ke nau haʻu e matangi ki loto ki he fuʻu teleʻa ko eni. ʻA ia naʻe fiemaʻu ʻa e hā, ʻa e Spirit of God. Ko e foʻi meʻa ʻe tolu naʻe fiemaʻu ki he fuʻu teleʻa hui mōmoa ko eni ke toki lava ke ake mo moʻui. Naʻa nau fiemaʻu ʻa e nima ʻo e ʻOtua, ʻa e hands of God. Naʻa nau fiemaʻu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e word of God. Naʻa nau fiemaʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻa e Spirit of God. Ko e hands of God, ko e word of God, ko e Spirit of God. Naʻe fiemaʻu e tolu ko eni ke nau hoko mai ki he fuʻu teleʻa hui mōmoa. Mahalo pē ko hoʻo moʻui ia, pea mahalo pē ko ho fāmili ia, pea mahalo pē ko e siasi ʻoku ke ʻi ai. Hangehangē ʻoku ʻi ai ha teleʻa ʻoku fai ai e fou, pea ko e hui kuo mōmoa, pea kuo nau movete, ʻoku movete siasi, ʻoku movete fāmili, ko hoʻo moʻui hangē kuo movete, ʻoku hē tuʻu hoʻo fakakaukau, movete ʻa e loto koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ai e fou. ʻOku ke fiemaʻu ʻe koe ʻa e nima ʻo e ʻOtua. ʻOku ke fiemaʻu ʻe koe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ke fiemaʻu ʻe koe ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. You need the hands of God. You need the word of God. You need the Spirit of God. Ko e taimi naʻe hoko mai e foʻi tolu ko eni, ʻa e nima ʻo e ʻOtua. Talamai naʻe hoko mai e nima ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku talanoa e nima ʻo e ʻOtua ki he maluʻi, ki he maluʻi pea mo e tāpuaki. Ko e blessing pea mo e protection. Talamai naʻe hoko mai ʻa e nima ʻo e ʻOtua ʻo ne toʻo ʻa ʻIsikeli ʻo ʻave ia ki he fuʻu teleʻa hui mōmoa he vīsone ko ia naʻe sio ki ai ʻa e palōfita. ʻOku tau fiemaʻu e nima ʻo e ʻOtua ke ne hanga ʻo maluʻi ʻetau ngaahi moʻui. ʻOku tau fiemaʻu e nima ʻo e ʻOtua, ʻoku tau fiemaʻu e meʻa ko e tāpuaki. ʻOku ke fiemaʻu e nima ʻo e ʻOtua ke ne maluʻi koe he feituʻu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ke fiemaʻu e nima ʻo e ʻOtua ko e fakamonūʻia, ko e tāpuaki, ʻoku tau fiemaʻu kotoa ia. Ko e nima ʻo e ʻOtua naʻe hoko mai. Pea naʻe takitakai holo ʻa ʻIsikeli he fuʻu teleʻa hui mōmoa ko eni. Pea naʻe hoko mai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e taimi naʻe lea ʻa ʻIsikeli ʻa e folofola ko ia ʻa e ʻOtua, talamai naʻe ngaʻunu ʻa e hui ʻo ʻalu pē ʻo tuʻu ʻi hono feituʻu ko ē naʻe totonu ke ne tuʻu ai ʻi he sino. ʻA ia ko e huina e movete, pea ko e taimi naʻe folofola ai ko ē ʻa e ʻOtua, fakafou mai ʻia ʻIsikeli, talamai naʻe ngaʻunu ʻa e hui ʻo tuʻu he hui. Hangē ko eni, heke mai pē nima ʻo ʻalu ʻo tuʻu he foʻi position ko ē nima. Heke pē vaʻe ʻo tuʻu he position e vaʻe. Heke mai e kupu kotoa pē ʻo e sino ʻo ʻalu leva ia takitaha tuʻu ʻi hono tuʻunga. Ko e taimi ia naʻa ne lea ʻaki e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. Kiʻi fakatokangaʻi ange, ko e palopalema ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni, ʻoku lahi e fehekeʻaki takai holo, ē. Heke mai e vaʻe ia ʻo tuʻu ia he nima, pea heke e nima ia tuʻu he vaʻe. Heke mai ʻa e telinga ia tuʻu he ngutu, ʻalu e ngutu ia tuʻu he tafaʻaki. Pea ʻoku lahi e kiʻi tākolosi takai holo, ʻoku ʻikai ke maau, ē. ʻOku fiemaʻu ke tau takitaha lele pē ʻi hono leini. Ko e fāmili, ko e tamai mo e faʻē mo e fānau. Takitaha lele, ʻoku ʻikai ke tau heke mai e finemotuʻa ia ʻo lele he lēvolo ko ē ʻo e tangataʻeiki. ʻIkai, ʻikai. Heke pē ʻa e hui ki hono hui. Ko e faifekau ʻoku lele ʻi he laine ko ē. Sētuata ʻoku lele ki ai. Ko e tokoni faifekau, ko e tīkoni, kau mēmipa. ʻOku ʻikai ke tau fetākolosiʻaki, offside leva ia. Heke mai e vaʻe ia ʻo ʻalu ia tuʻu ʻi he ihu, ē? Pea hoko, ko e fuʻu palopalema lahi ia ki he sino, kamata ke sio ha sino, ē, ko e ihu ia ko e vaʻe ia, ē? ʻA ia naʻe totonu ke ʻalu e vaʻe ʻo tuʻu he position e vaʻe. Ka ʻoku fiemaʻu ke hanga fakatokangaʻi, naʻe heke ʻa e hui ʻo ʻalu ki hono hui. Heke pē ʻa e telinga ʻo haʻu ki he tafaʻaki ko ē, heke pē nima ʻo haʻu ki hē, heke vaʻe, he takitaha foki ʻa e ngaahi tuʻunga ʻi he sino. Pea ʻoku tau kehekehe foki e ngaahi function ʻoku tau fakalele ʻaki. Lele pē vaʻe ia hono fatongia, lele pē nima hono fatongia, ko e mata ko hono fatongia, ko e ihu, ko e telinga, ʻoku takitaha lele pē hono position, ʻo fakatatau mo hono fatongia. Ko e maau moʻoni e siasi, ko e maau moʻoni e fāmili, ʻa e taimi ʻoku tau feʻunuʻaki pehē ai, ka ʻoku tau feʻunuʻaki pē ʻo fakatatau mo ʻetau hā, mo e ngaahi position ʻoku tau ʻi ai. Ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. Taimi naʻa ne lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, naʻe heke ʻa e hui ki hono hui. ʻOku ou kole kiate koe, ko e taimi ʻoku tau heke ai, heke mai pē koe ʻo nofo ʻi ho tuʻunga ko ē ʻoʻou. Pea melino ʻa e fāmili, pea melino ʻa e siasi. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ke kolosi takai holo ko ē he ʻū leini, ʻoku ke heke mai koe ʻo ʻova ia he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. Ko e meʻa ʻoku faʻa hoko ai ko ē e palopalema he fāmili, hoko ai e palopalema he siasi, pea mo e sōsaieti. Ko e heke ʻa e tuʻunga ko ē tama ko ē, ʻo heke ki he lēvolo ko ē, ka naʻe ʻikai ke tuʻunga ki ai. Heke pē vaʻe ki he vaʻe, heke pē ʻa e ihu ki he ihu, heke pē nima ki he nima, pea maopo leva e sino. Pea tokoto mate pē ai, ko e veesi hono 9 pea talaange leva, lea ki he ngaahi matangi. Haʻu pē mei he hahake, hihifo, tonga pea mo tokelau. Nau haʻu kātoa ki loto. Ko e matangi ko ē ʻoku ʻuhinga ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau fiemaʻu e nima ʻo e ʻOtua ki he teleʻa. ʻOku tau fiemaʻu e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau toe fiemaʻu pē mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. He ko e Laumālie ʻo e ʻOtua te ne ʻomai e matangi ko ia ʻe moʻui ai. Mālō pē ko ʻenau heke takitaha ʻalu he tuʻunga ki he tuʻunga, ka ʻoku tokoto mai e ngaahi hui ʻoku nau mate. ʻOku fiemaʻu ke nau moʻui, pea ko e taimi naʻe hoko mai ai e matangi ʻi he tuliki kotoa pē, tafaʻaki kotoa pē fā. Hahake, hihifo, tokelau pea mo e tonga, nau hoko mai ko ē matangi ki loto. Talamai leva naʻe moʻui, pea nau tuʻu hake ʻo hoko ko e hā, ko e kau tau mālohi. ʻE malava ke hoko ho siasi moʻui mai. Pea hoko ko e kau tau mālohi. ʻE lava hoko ho fāmili ʻo toe moʻui mai. Pea hoko ko e kau tau mālohi. ʻE malava ke hoko ʻa hoʻo moʻui, ke toe moʻui mai, toe ake mai, pea hoko ko e kau tau mālohi. He taimi ʻoku ke fiemaʻu ai ʻa e hā, ʻa e nima ʻo e ʻOtua, ke fiemaʻu ai ʻa e hā, folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku toe ʻamo atu hoʻo fiemaʻu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku tau desperate ki he Spirit of God. Ko e desperate ko e fakatonga ki ai ko e holiholivale. ʻOku tau fiemaʻu moʻoni ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. He ko ia meʻa te ne ʻomai e moʻui ki he fuʻu sino mate. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo maau pē ʻenau tākoto, ka ko e tākoto mate. Ko e hā hono ʻaonga heke ʻa e hui ki he hui, ka ʻoku mate pē. ʻOku mate ʻa e siasi he ʻoku ʻikai Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOku mate ʻa e fāmili he ʻikai Spirit of God. ʻOku ke mate he ʻikai Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ke haʻu e matangi mei he tuliki ʻe fā. Haʻu mei he hahake, hihifo, tonga mo e tokelau, tukuange e matangi. Pea ʻoku ke fiemaʻu ʻe koe e matangi ko ia tuʻu ʻi loto he teleʻa. Pea tukuange e matangi ke hoko mai faʻiteliha hoʻo moʻui. ʻA e matangi ʻo e Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua. ʻOku tau fiemaʻu e nima ʻo e ʻOtua, we need the hands of God. And we need the word of God. And we need the Spirit of God. Pea toe ake leva ʻa e hui mōmoa ko ia. Pea talamai leva ʻe ʻIsikeli he fakaʻosinga e vahe 37. Pea toe tuʻu hake ko e fuʻu kau tau mālohi. ʻE toe lava pē ʻo toe ake fonua. ʻE toe lava pē ʻo ake ho fāmili. ʻE toe lava pē ʻo ake siasi ʻoku ke ʻi ai. Pea nau hoko ko e mighty army. Ko e kau tau mālohi. Ko e kau tau ʻoku kaukau. Laku ki muʻa he ikuna. Pea ikunaʻi ha ngaahi laumālie ke hao ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea tau fokotuʻu e ngaahi siasi. Pea malava ke tau reach out ki he community. Pea tau hanga ʻo liliu e toʻu tangata ko eni ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He taimi ʻoku hoko mai ai e nima ʻo e ʻOtua, hands of God. Taimi ʻoku hoko mai ai e folofola ʻa e ʻOtua, e word of God. Mo e taimi ʻoku hoko mai ai e matangi mei he tuliki ʻe fā, pea faʻiteliha hoʻo moʻui, pea faʻiteliha ho fāmili, ʻoku fiemaʻu ke haʻu mei he tuliki ʻe fā. ʻIkai ke ua pē, ʻikai ke tolu, tuliki ʻe fā. Haʻu mei he hahake, haʻu mei he hihifo, tonga pea mo tokelau, pea nau haʻu kātoa ki he fuʻu teleʻa ko ia. Pea hoko mai leva e matangi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ne fakamānava kotoa e fuʻu kau tangata mo e kau fefine ʻoku tākoto he fuʻu teleʻa ko eni. Pea fokotuʻu kinautolu ʻo mālohi, pea nau laka leva ki muʻa. ʻOku tau fiemaʻu e meʻa kātoa ko ia. He ʻoku fiemaʻu hotau ngaahi fāmili, mo hotau ngaahi moʻui mo e siasi, ha fuʻu kau tau mālohi. Ke tau laka ki muʻa he ikuna, pea langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ki muʻa ke foki mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku tau fiemaʻu e nima ʻo e ʻOtua. ʻOku tau fiemaʻu e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku tau fiemaʻu e Laumālie ʻo e ʻOtua. We need the hands of God. We need the word of God. And we need the Spirit of God. Pea toe ake mai leva e fuʻu teleʻa hui muʻomuʻa. Ko e teleʻa, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e moʻui ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e fāmili ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Ko e siasi ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Ka ʻoku ou palōmesi atu kiate koe, ko e taimi ʻoku hoko mai e nima ʻo e ʻOtua, pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua, ki he feituʻu ʻikai ha ʻamanaki, ʻe toe ake mai e meʻa ko ia ʻi ai e ʻamanaki. Pea toe tuʻu hake, pea laka ki muʻa, ko e kau tau mālohi. Tamai, ko e lotu ia ki he ʻAfiona. Hoko mai muʻa ho nima, hoko mai pea mo hoʻo folofola, hoko mai pea mo ho Laumālie Māʻoniʻoni ki he fuʻu teleʻa hui muʻomuʻa, movete ʻikai ha ʻamanaki. Toe tānaki fakataha kimautolu. Pea fakaake e moʻui pea mau tuʻu ki ʻolunga pea mau laka ki muʻa. Ko e kau tau mālohi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui.